Aloha kākou. A i kēia lā, ua kūʻai wau i kekahi mau paluna. ʻEā, he paluna laholio kēia, a he paluna mylar kēia. Hiki nō? A ʻo ke kolu, he paluna i like loa me kēia, akā, e hoʻopiha ana wau me koʻu hā. Mamake ʻoukou e pahū kēia, ʻeā, i loko o ka maka o Kumu Puhi, ʻeā? Akā, mai noʻonoʻo pēlā. Akā, mamake wau e, e like ka nui o kēia me kēia, ʻeā? A koʻu manaʻo, ʻoi aku paha ka nui o kēia, so pono wau e hoʻokuʻu i kekahi ʻeā. Okay? A laila, e nakiʻi ana wau. Okay, no laila, um, ʻo kaʻu nīnau iā ʻoe, inā hoʻokuʻu wau i kēia paluna, e, e hele ana i luna, a i ʻole e hele ana i lalo? Ha? Mākaukau? Okay. Ah, ua hele i lalo. ʻAʻole kēia he heliuma. Yeah? Ua hoʻopiha ʻia kēia i ka heliuma, a ua hoʻopiha ʻia kēia me ka hā o Kumu Puhi. Okay? Now, he mau nīnau kaʻu iā ʻoukou. I ka lā ʻapōpō, ke hoʻi wau i ke kula, e, e like ana kēia mau paluna me kēia? Yeah? Um, maopopo iā kākou, um, ma hope o kekahi mau lā, e emi ana ka nui o nā paluna. ʻEā? Akā, um, ʻokoʻa paha ke emi ʻana o kēia ʻano paluna. ʻEā? A no laila, ʻo, ʻo kaʻu nīnau iā ʻoe, um, ʻo ka puluna hea ka mea e liʻiliʻi loa ana i ka lā ʻapōpō? Ka, ka mea mylar i hoʻopiha ʻia i ka heliuma, a i ʻole ka, ka paluna laholio paha i hoʻopiha ʻia i ka heliuma, a i ʻole ʻo ka paluna laholio i hoʻopiha ʻia me ka hā o Kumu Puhi. ʻEā? A no laila, um, ʻaʻole lawa koʻu ʻōlelo ʻana ʻo, ʻo kēia ka mea e liʻiliʻi loa ana ka lā ʻapōpō, ʻo kēia ka mea e nui loa ana ka lā ʻapōpō. Mamake wau iā ʻoe e ʻōlelo, um, ʻehia hola, ʻeā, a, a hāʻule kēia mea i ka honua. ʻEā, maopopo iā ʻoe he mau lā, so 24 hola, he hoʻokahi lā kēlā, 48 hola, he ʻelua lā kēlā, a 72 hola, he ʻekolu lā kēlā, A hiki iā ʻoe ke ʻōlelo 60 hola, you know, ma waena o ʻelua me ʻekolu lā, aia iā ʻoe ka nui o nā hola, a, a hiki i ka, ka emi ʻana o ka nui o kēia mea, a e hāʻule ana kēia a pā i ka honua. ʻEā, ka lā ʻapōpō paha, aia ana me kēia, ʻaʻole ma luna loa, akā aia ana paha me kēia, and then ma hope o kekahi mau hola e, e hele ana a hiki i ka honua. No laila, ʻehia hola a hiki i ka, ka iho ʻana o kēia paluna a hiki i ka honua, a ʻehia hola a emi kēia a hele ʻo ia i ka honua. A ʻo ka nīnau ʻē aʻe, um, ʻehia hola a hapalua ka nui o kēia paluna me kēia? Yeah? How many hours until half of the air in this balloon is gone? Yeah? And ʻehia hola. A hiki i ka hapalua ʻana o kēia paluna, a ʻehia hola a hapalua kēia paluna? Hiki nō? A no laila, ʻoiai ua like kēia mau paluna ʻelua, e, e like ana ka wā o ka liʻiliʻi ʻana o kēia mau paluna ʻelua a i ʻole e ʻoi aku ka ʻāwīwī o kekahi ma mua o kekahi. ʻEā? A no laila, um, makemake wau iā ʻoukou e kākau i kou mau manaʻo um, ma ka palapala Google Doc. ʻEā? Um, no laila, um, ʻo kēia ka paluna laholio i piha i ka heliuma. ʻO kēia ka paluna laholio i piha i ka hā o Kumupuhi. A ʻo kēia ka paluna mylar i hoʻopiha ʻia i ka heliuma. Hiki nō? Okay. E, eia hou, e like me nā nīnau a pau ma kēia papa, no ke aha mai ʻoe e noʻonoʻo ai pēlā? He aha ke kumu o ka ʻāwīwī ʻana o kekahi ma mua o kekahi? No ke aha mai? Okay? Mamake wau iā ʻoe e kākau i kou manaʻo. A mai poina, ʻaʻole pilikia ka haʻina hewa. ʻAʻole kēia he hōʻike, he mea ia e hōʻike ai ʻoe iā ʻoe iho i kou manaʻo. ʻEā? A ma hope e ʻike ana kākou i ka ʻoiaʻiʻo. Hiki nō? A, no laila, mahalo no ka nānā ʻana mai.